Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Dunia Herbal dan Medis. Di video kali ini saya akan membagikan tentang obat batuk herbal sirup 100 ml. Batuk kerap dianggap sebagai gangguan kesehatan yang sepele, namun tetap saja menimbulkan ketidaknyamanan bagi penderitanya. Tak hanya batuk, rasa gatal di tenggorokan yang menyertai juga membuat aktivitas menjadi terganggu. Atasi batuk akibat masuk angin dan alergi yang Anda alami dengan minum obat batuk herbal dewasa atau OB herbal sirup 100 ml. Bagi Anda yang baru pertama kali bergabung di channel Dunia Herbal dan Medis, jangan lupa like, komen, dan juga subscribe agar Anda tidak ketinggalan di video-video terbaru dari Dunia Herbal dan Medis. OBH herbal sirup 100 ml golongan obat, yaitu obat bebas, bisa dibeli dengan atau tanpa resep dokter. Komposisinya yaitu zingiberis, rhizoma, citrus, auratifoli, camphorifide, rhizoma, hemiherba, metae, myristica, semen, madu, glycyrrhizar, dan razit. Klasifikasi obat yaitu obat herbal untuk meredakan batuk. Kemasannya yaitu botol masing-masing 60 ml. Petunjuk penyimpanannya: simpan obat ini di tempat dengan suhu di bawah suhu 30 derajat Celcius, di tempat yang kering, dan jauhkan dari paparan sinar matahari secara langsung. Letakkan obat di tempat yang tidak mudah dijangkau oleh anak-anak. Mengapa memilih OB herbal sirup 100 ml? Batuk merupakan reaksi alami tubuh untuk membersihkan tenggorokan. Saat ada benda asing pada jalur pernafasan, misalnya seperti mikroba atau mukus, maka akan terjadi stimulasi pada syaraf yang kemudian mengirim pesan ke otak. Otak kemudian mengirimkan sinyal ke otot di dada dan abdomen untuk memaksa udara keluar dari paru-paru agar benda asing itu bisa keluar. Umumnya batuk disebabkan oleh infeksi virus, namun ada juga batuk yang disebabkan karena alergi atas benda yang tertentu seperti debu atau bunga. Bahkan batuk juga bisa dipicu karena seseorang sedang masuk angin. Agar batuk yang disebabkan oleh masuk angin dan alergi bisa cepat pulih, Anda bisa konsumsi obat batuk seperti OB herbal sirup. OB herbal sirup merupakan sirup yang bisa meredakan batuk yang diakibatkan oleh masuk angin atau alergi. Sesuai dengan namanya, obat batuk ini diracik khusus dari tanaman herbal yang sudah tersohor dan digunakan secara luas untuk meredakan batuk. Adapun kandungan obat batuk OB herbal sirup adalah jahe, jeruk nipis, kencur, daun timun, daun mint, biji pala, madu, dan akar manis. Tak hanya meredakan batuk saja, namun OB herbal sirup yang sudah terjamin kehalalannya ini juga bisa membantu untuk mengencerkan dahak dan melegakan pernafasan. Anda pun akan merasa lebih hangat setelah mengkonsumsinya, karena memang kandungan OB herbal sirup bisa menghangatkan tubuh dan mengatasi masuk angin. Adapun manfaatnya, yaitu khasiat utama dari OB herbal sirup 100 ml adalah untuk meredakan batuk yang disebabkan oleh masuk angin dan juga alergi. Kandungan bahan herbal yang dimilikinya juga akan membantu mengencerkan dahak, sehingga dahak akan lebih cepat keluar dan batuk pun bisa pulih lebih cepat. Tak hanya itu, OB herbal sirup juga akan membantu melegakan pernafasan. Anda tentu mengetahui betapa tak nyamannya tenggorokan karena munculnya sensasi gatal di kala batuk. Kandungan daun mint pada OB herbal akan membantu untuk melegakannya dan memberikan sensasi sejuk di tenggorokan. Mengkonsumsi OB herbal sirup juga akan bermanfaat untuk menghangatkan tubuh serta mengatasi masuk angin. Jadi tak hanya batuk yang Anda derita saja yang akan mereda dan pulih, namun tubuh akan terasa lebih hangat dan nyaman sehingga Anda bisa tenang dan lancar dalam beraktivitas. Cara konsumsinya dan dosis, yaitu obat herbal ini tergolong sebagai obat bebas sehingga bisa dikonsumsi dengan atau resep dokter.
Untuk dewasa yaitu 15 ml sirup diminum sebanyak 3 kali sehari. Bagi anak usia di atas 2 tahun yaitu 7,5 ml sirup diminum sebanyak 3 kali sehari. Pengkonsumsian obat herbal sirup atau OB herbal sirup dilakukan setelah makan. Efek sampingnya sejauh ini belum ada efek samping yang tercatat selama penggunaan OB herbal sirup. Hentikan pemakaian obat herbal ini jika terjadi reaksi alergi atau efek samping yang tidak biasa. Segera periksa diri ke dokter untuk mendapatkan penanganan medis lebih lanjut. Perhatian, penggunaan obat OB herbal sirup dikontraindikasikan penggunaannya oleh orang dengan kondisi kesehatan tertentu, yaitu pasien yang alergi atau hipersensitif terhadap komponen obat herbal ini. Konsultasikan penggunaan obat ini dengan dokter jika Anda memiliki masalah kesehatan tertentu. OB herbal apakah aman untuk ibu hamil? Penggunaan OB herbal untuk ibu hamil sebaiknya dilakukan dengan konsultasi dan pengawasan dokter. Interaksi dengan obat lain, jika Anda memerlukan penggunaan obat lain bersama dengan obat yang diminum saat itu, konsultasikan dengan dokter. Obat-obatan yang perlu digunakan bersamaan dengan OB herbal sirup 100 ml. Demikian video mengenai sirup OB herbal 100 ml. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.